Azul i tikkelt nniḍen ɣer weḥric wis sin, temlilit gar la JSK akked Athletic Petro Luanda, yettkemmilen akka deg unnar n 5 juillet, donc gar la JSK akked Petro Luanda, yettkemmilen akkagi, attan dqiqa tis 84, mazal ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ, d acu kan ayen d-yerran lwelha di dqiqa tis 80, Nayt Salem yerraṭi yiwet l'occasion en or ad terbeḥ la JSK. Yiwet abalun yessufeɣ-it sennig la barre, alors que face à face, les bois vides, akka tḍerru-d, zzheṛ neɣ d acu i t-yuɣen. Voilà, yerraṭi tikkelt iɛeddan ur yerraṭi ara, yewwi-d le but. Ass-akini yerraṭi yiwen le but tout fait, yeɛni n'importe qui ad t-id-yawi, mais akken ur concentra ara, donc ur d-yewwi ara le but, yerraṭi le but. Balak d waki le tournant le match, imi ahat ad tfak temlilit, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Yezmer lḥal ad tfak akkagi, akken yezmer lḥal mazal balak tettezzi tyita, atan tura d la JSK i domine plus, donc l'équipe Petro Luanda xeddmen des contres, acu ara d-nini, llant des occasions ula d nutni, d acu, iḥudd Rebbi ur d-wwin ara iswiyen. C'est des occasions vraiment nettes ula d nutni, meɛna ur ssawḍen ara. Mejadel akked zzheṛ isellek tarbaɛt n la JSK. Jusqu'à présent, ulac ɣer ulac, tettkemmil temlilit. Ayen d-yerran diɣen i lwelha d akken Buḥkak yeffeɣ, yeblisi, évacué-t, yemyewwat s uqerruy d yiwen umyurar n Petro Luanda, yiwet tyita iṣeɛben, imi myewwaten akkenni, niqal yesya ad d-irécupéra akka taggara, walan imḍebbren n la JSK belli axir ad t-évacuyen, ad ruḥen, ad t-awin rapidement, ad xeẓren d acu, ncallah ssalamat, ncallah ad d-yuɣal ssalamat, idewwex, balak idewwex, imi myewwaten s uqerruy, wten abalun, kul yiwen ilḥeq wayeḍ s uqerruy, d acu netta tḍurr-it mliḥ tyita-nni, yeɣli, yuki-d ɛla kulli ḥal, d acu évacué-t pour des examens, il vaut mieux timsal-akini ur ilaq ara ad stehzin. Nekkni nettmenni-as, bien sûr, ad yuɣal s lɛejlan ɣer terbaɛt n la JSK u ad tɛeddi. C'est un mauvais souvenir kan. Dqiqa tis 86, mazal la JSK akked Athletic Petro Luanda ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Donc tettkemmil temlilit, attan dqiqa tis 87, dqiqa tis 87. Ay, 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 attan ad tuɣal d adebbuz waqila, neɣ d acu-t akka ara yeḍrun akkagi? Tuɣal d adebbuz dihina, ur ilaq ara, ur ilaq ara. Kul yiwen, myewwaten Buɛli akked yiwen umyurar Petro Luanda. C'est un accrochage physique normal. Umbeɛd kul yiwen yefhem-itt belli c'est une agressivité, netta xaṭi, kul yiwen ixeddem. Attention dihina. Ah, ya mwaxi. Une occasion ratée diɣenni, dqiqa tis 87, gar la JSK akked Petro Luanda, ulac ar ulac. Voilà, l'essentiel, ilaq ara ad tencaissi un but, la JSK. L'essentiel, l'essentiel, wa teḍmeɛ ad d-tawi au moins un point dihina di Lmerruk. Voilà, xas texdem match nul akka d Petro Luanda, xaṭer texdem lmeǧhud-is Petro Luanda bac ad terbeḥ. Vraiment, turar akken iwata. Donc, c'est un vrai adversaire, niqal nenwa imahat ad tuqem, nenna-yas imahat ad s-dépayser cwiya mi ara d-truḥ ar Lezzayer, taggara aten-ad uraren akken iwata. Ay, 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 qrib, qrib, qrib le but, malheureusement, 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 yeffeɣ ɣer berra. Ay, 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 akka yeqqar wayen n tilivizyu n Lezzayer. Ay, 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 nekkini ad t-id-iniɣ, ay, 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 ay. Voilà, c'est malheureux. Bon, c'est le but. C'est le but, c'est le but, le but, le but, le but. Voilà, le but, anwa i t-id-yewwin, Buɛliya, Buɛliya i d-yewwin le but, d le but i d-yewwi Buɛliya, akkagi, tura, di dqiqa-yakini, dqiqa tis 89. Voilà, akka tettwalim, ferḥ public la JSK, bien sûr. Voilà. Terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Buɛliya, Buɛliya i d-yewwin le but, vraiment, c'est une bonne, voilà, neɣ d Mwaki, d Mwaki i t-id-yewwin, d Mwaki i d-yewwin le but, d Mwaki, d Mwaki i t-id-yewwin, neɣ d Buɛliya, d Mwaki, yettir-it, yeplasi-t akken yetlaqa, brid-agi concentré akken yetlaqa, yewwi-as-id un but, xas akken yella udéfenseur akked diɣen d le gardien, meɛna yewwi-d d yiwen le but icebḥen s waṭas, yiwen le but yesferḥen diɣen le public n la JSK, yefreḥ s waṭas. Yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Donc, di dqiqa tis 89 i d-yewwi Mwaki iswi-yakini. Voilà, atan, voilà, iseǧǧed. Voilà, yeḥmed Rebbi imi d-yewwi iswi, bien sûr. Mwaki, bravo, bravo, d acu ara d-nini. Atan, donc, yerna 5 dqayeq. L'arbitre yerna 5 dqayeq i temlilit. Attention, tura ilaq ara ad d-égalisin u xlaṣ. Ad d-rnun wayeḍ, incallah. Ad d-rnun, ma yebɣa Rebbi, iswi nniḍen. Un geste technique lɛali i yexdem dihina. Voilà, c'est une bonne chose. Donc, voilà, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Le but i d-yewwi Mwaki, yerna 5 dqayeq i wen-nniɣ, anda tɛedda dqiqa d nnefs, dqiqa 30 secondes. Voilà, iɛeddan akkagi tura. Mazal-d, ilaq ad teṭṭef tura la JSK. Est-ce que ad tuɣal ɣer la défense neɣ xaṭi? Ur neẓri ara. Voilà, atan diɣenni bdan ttuqamen. Attention, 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 les moments-agi yuɛren. Attention. Ilaq ad d-rnun un but ad ten-xedɛen avec une contre-attaque. Voilà, voilà. Tettkemmil temlilit, qqimet-d yid-neɣ. Bien sûr, ad netbeɛ timlilit akini, arma d taggara-ines. Surfet-iyi kan ad sneqseɣ ṣṣut dihina, parce que ça me dérange ula d nekkini, hein. Donc, voilà, d acu ara d-nini, tettkemmil temlilit gar la JSK akked Petro Luanda. Voilà, surfet-iyi dqiqa kan, dqiqa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, voilà, pasiti. Voilà, qqimet-d yid-neɣ. Voilà, tettkemmil temlilit, atan, nniɣ-awen yerna l'arbitre, yerna acḥal yerna, yerna 5 dqayeq, tura akkagi ɛeddan 3 dqayeq d nnefs, mazal dqiqa d nnefs, ilaq ad teṭṭef la JSK, c'est très important, ilaq ad teṭṭef, ur ilaq ara ad tefcel di dqayeq am tikini. Attention, c'est un coup franc. C'est un coup franc. Ça va, yeffeɣ ɣer berra. Yeffeɣ ɣer berra, c'est tant mieux. Voilà. Hadi hiya. Donc, terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, 4 dqayeq iɛeddan, qrib 5, mazal-d dqiqa. Mazal-d dqiqa, tura ad yewwet Mejadel, atna ttḍeggiɛen lweqt, ttḍeggiɛen les joueurs la JSK, ttḍeggiɛen lweqt, xeddmen akkit, c'est un jeu. Icba-yi-d Rebbi, mazal 30 secondes, 30 secondes, wa ad tfak temlilit. 30 secondes. 30 secondes, u la JSK ad tawi tlata tneqqiḍin temlilit akini. Mazal-d 20 secondes, 15, 15 secondes. Attention, attention, sufeɣ ɣer berra, voilà, mazal-d 5 les secondes, 5 les secondes i temlilit, dayen ad tfak temlilit, mazal-d 5 les secondes. Voilà, wwḍen-d 5 dqayeq, yerna l'arbitre. Attention, c'est un coup franc dangereux. Ulac, ur iɛedda ara. Ur iɛedda ara. L'arbitre, normalement, ad yessifli. D acu yettraǧu bac ad yessifli? Attention. Ah, ḥeqq Rebbi. Attention, vraiment, dufɛen berra. Berra, dayen, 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 tfuk temlilit, tfuk temlilit. Atan Buɛaliya, tfuk temlilit, terbeḥ la JSK, donc, yiwen yiswi ɣer ulac, dayen yessefraḥen, bien sûr, c'est une bonne performance i la JSK, akka tettwalim, c'est la fin, timlilit, ferḥen akkit yimyuraren, akked diɣenni, akked les responsables techniques, akkit wid yellan dihna, ferḥen s temlilit akini. I terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat, voilà, Gnina, normalement, ma ɣliṭeɣ ara neɣ d anwa wihin. D acu kan, bien sûr, d Buḥkak i yeffɣen blessé, bien sûr, iɣaḍ-aɣ, neṭmeɛ, bien sûr, rapidement ad d-yuɣal, wa ad yeṭṭef amkan-is. Terbeḥ la JSK, aql-i sliɣ ar berra n ubrid tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, la wid i d-yeffɣen ttklaksonnin s tkeryas, ferḥen, bien sûr, c'est une bonne chose, terbeḥ la JSK. Voilà, yiwen yiswi ɣer ulac, akka d-tettwalim d akini ɣer deffir-i. Donc, voilà, ula d l'entraîneur iṣubb-d akka dihina tura. Donc, ferḥen yimyuraren akked diɣenni imḍebbren n la JSK. S rrbeḥ akini ameqqran. Tura akkagi ad tkalifyi ula d nettat, pratiquement, ad tkalifyi ɣer la phase i d-iteddun, les quarts de finale. Voilà, atan ttuqaman ttḍeggaren lqaɛa. Voilà, tfuk temlilit. Tiswiɛin, mmektaɣ-d akken yiwet vidéo-agi d-xeddmen deg winnat, ad d-ruḥen deffir-k leɛbad, ad k-refden, ad k-ɛellin ar igenni, mbeɛd ad k-sersen ar lqaɛa, bla ma tfehmeḍ d acu i k-yeḍran. Surfet-iyi kan, inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ɣur-wen neɣ xaṭi. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, bien sûr, asawaḍ ɣur-wen, anda tzemrem ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef temlilit akini, d acu i twalam deg-s. Donc, tfuk temlilit gar la JSK akked Tilli i d-issawalen. Voilà. Azul a Tilelli, lɛeslama-m, amek i tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah. Amek, ça va? Ça va, ça va. Ma terbeḥ akka JSK, ça va. Tessefreḥ-ikem ass-agi la JSK, ah? Ah, wellah, a Dda Muḥ, lliɣ d marqué, yerna d Mwaqi. Eh ben, lbit-nni d-yewwi Mwaqi d lɛali, ah. Nniɣ-as, wellah, tura d-yawi lbit Mwaqi, dayen, ad nekfu lmatch. Akka kan i ilaq ad nerbeḥ. Awa, iḥar, yebɣa ad d-yawi lbit ass-akini. Awi, ilaq ad d-yawi. Ay, xaṭer niqal yekkes-as lpost-is n Ayt Salem, n Ayt Salem yerrati yiwen lbit annect-ilat. Twala? Yerrati aṭas, dommage. Buɛaliya. Buɛaliya diɣenni, ratin, ratin. Aṭas n les ratages i xedmen. Ça fait deux occasions but, oui, troisième. Oui, absolument. Eh ben. Ya, wallah, ça va. Allez, fi tura kan tehna, nruḥ ar championnat. Tura ilaq championnat, ilaq ara ad stehzin deg-s. Ilaq ad ssersen iḍarren-nsen deg championnat, Dda Muḥ. Wala akk. Oui. Ilaq ara ad stehzin deg-s. Ilaq vraiment ad nṣubi, tinna ilaq ad nṣubi. Absolument. Ilaq. Dda Muḥ, en direct, neɣ? Aql-aɣ en direct, aql-aɣ en direct, hein. Maɛlic. Voilà, aql-akem en direct. Voilà. Ihi, a Dda Muḥ, la, semḥ-aneɣ kan, ddeqs-agi, dayen. Maɛlic, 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 fehmeɣ-ken, kul yiwen d acu yesɛa, ḍḍuruf-ines. Ulac fell-as, ulac fell-as. Yak ça va, l'essentiel ṣṣeḥḥa, ayen nniḍen akk ur kem-id-tuqiɛ ara. Ça va, Dda Muḥ, ṣṣeḥḥa, ça va bien. Lḥemdullah. Hadi hiya. Ayen. Yaxi ḍḍuruf, bien sûr, bien sûr. Kul yiwen amek yesɛa. Kul yiwen amek. Absolument. Lmuhim, kul incallah ad tṣubi JSK kan ur teɣli wara. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Xaṭer ur nteddem ara lferḥ di la Coupe d'Afrique, ad nettu iman-nneɣ ɣer lqaɛ. Absolument. Oui, oui, oui. Absolument. Ma yella nawi la coupe, ma yella nawi la coupe, nekkni ad nṣbeḥ di deuxième division, c'est pas la peine. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ah oui. Kemmil ara lferḥ. D ṣṣeḥ. Semḥ-iyi kan ad rectifier le score, c'est vrai, ur rectifier ara belli wwin-d le but. Niqal xedmeɣ-d 1-0, dɣa 0-0, c'est 1-0, tanemmirt i waki. 1-0. Mazal ǧǧiɣ-t 0-0, d Neṣreddin Raḥwi i d-ixedmen un message, il faut rectifier, neɣ Ɛwimert Ben Ṭaleb, yenna-d il faut rectifier le score, a Dda Muḥend, c'est vrai. Atan tura rectifier-t, 1-0, terbeḥ la JSK. Voilà, terbeḥ, d ayen yessefraḥen. Voilà. Nefreḥ, wala nefreḥ dqayeq-agi tineggura. Vraiment, twalaḍ, yernu ḥerṣen tarbaɛt-nni n Petro Luanda, teḥreṣ, tebɣa. Terbeḥ a Dda Muḥ, ur d-tusi wara. Wala ruḥen-d ad rebḥen, ruḥen-d mačči. Wala lɛaḍim, ar première mi-temps surtout, akk lmatch. Mačči d akellex, ruḥen-d vraiment bɣan ad rebḥen. Ur sɛin d acu ara xesren, rebḥen ad rebḥen. Absolument. Atan, atan, normal, finalement, acḥal i sɛan, 5 points neɣ 4 points, c'est normal, ilaq ad rebḥen. 4 points, donc tura akkagi, la JSK ad tessiweḍ, yella 10 points, normalement, nombre de points tura, la JSK. Ur neḥwaǧ ara, d acu ma bɣan d première place kan, neɣ ad qqimen akka. Atna d première place nutni akked Wydad n Casablanca. 10 les points, 10 les points. Xedmen 0-0 dihin di Casablanca, ṭṭfen amkan amezwaru. Dayen, voilà, ma xedmen. De toute façon, atna kif kif-iten. Wydad Casablanca akked JSK, 10 les points. Dihin, JSK l'avantage. Voilà. Puisque terbeḥ-itt dakini, d nutni ay yuɣalen d imezwura. Umbeɛd, le tirage au sort, ça peut aider. Le tirage au sort, voilà. Hadi hiya. Ncallah ad d-neɣli deg wayen isehlen cwiya. Voilà, ugadeɣ ad d-neɣli, ad d-neɣli d CRB. Ah, ba, ba, ba. Ah, wa, wa, wa. Ilaq ara ad d-neɣli, ilaq ara ad d-neɣli. Ilaq ara. Yiwet n l'Afrique wala yiwet n l'Algérie. D ṣṣeḥ, ilaq ara ad d-neɣli d club n tmurt-nneɣ. Rebbi, Rebbi, bac ad ruḥen, ad ruḥen les deux demi-finales, umbeɛd les demi-finales à la finale, pourquoi pas. Une finale CRB JSK, pourquoi pas. D lɛali. Ncallah, ncallah, truḥ d tis snat ɣer la finale. Voilà, absolument. Ina tiruḥ di le groupe nniḍen, kul d Voilà. Ncallah. Nemlil ɣer la finale. Eh ben, tanemmirt-im. Ncallah, a Dda Muḥ, awd kan, mi telliḍ akk ça va keččini. Eh ben, ṣaḥa, rḥem waldik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. A Dda Muḥ, ass-nni, bravo, bravo mliḥ i les supporters surtout, ass-agi beddlen mliḥ. Aṭas i iruḥen, ah, twalaḍ aṭas i iruḥen. Ah, ass-agi, a Dda Muḥ, ma nniɣ-ak vraiment xedmen, ma i d-nniɣ, d nitni, qqaren d wis 13 deg unnar. Absolument. Ur nettettu ara kan diɣenni, ur nettettu ara Buḥkak i yeffɣen blessé. Neḍmeɛ, ncallah, Rebbi ad t-yesseḥlu s lɛejlan. Ncallah, c'est pas grave. Ad yuɣal d imdukal-is. Xaṭer atna ad qwan, surtout les défenseurs, a Dda Muḥ, i yettaɣen. Ih, parce que d nutni, fell-asen i d-yettuɣal akk le poids n temlilit. C'est normal. Les défenseurs, le milieu. Voilà, d nutni. Ah, d nutni fi. Ttruḥun yiwen yiwen kan, ayenni. Bien sûr. Ad iḥudd Rebbi. Axaṭer le poids, ma yella l'attaque ur tleḥḥu ara mliḥ, ur tetturar ara mliḥ d le milieu, la défense fell-asen i d-yettuɣal akk le poids. Voilà. Ncallah ad ḥlun akk, ncallah. Ncallah. Ad d-uɣalen. Ncallah. Leḥwaǧ-iten, axaṭer surtout la défense, leḥwaǧ-iten mliḥ. Absolument. Championnat surtout, ncallah ad sen-d-tefk afud, championnat d-duxten. Absolument. Ad d-alin cwiya cwiya, ncallah ad ṭṭulen. Aya ara d-nini. Ncallah, tanemmirt-im. Bravo, bravo, tikkelt nniḍen. Bravo, tanemmirt-im. Aya, bqa ɛla xir. Slama, slama. Tanemmirt, tanemmirt i Tilli i d-isawlen. Meqqran i d-isawalen. Azul a Meqqran, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ. Ça va, lḥemdullah. Kenwi, amek i tettilim? I Marikan? Wallah, lḥemdullah, ttawi. Yiwet yiwet, ttawi, ttawi. Akken yebɣa Rebbi. Eh ben, très bien. Amek ass-agi, d acu i twalaḍ i lmatch? Twalaḍ lmatch neɣ xaṭi? Wallah, ad k-d-iniɣ a Dda Muḥ, tikkelt walaɣ-t-id ɣur-k, tikkelt di ṛṛadyu, kul tikkelt amek. Parce que lliɣ d axeddam. Fehmeɣ-k. Wallah, fin du match-agi, nniɣ-asen, wallah, aql-i d impossible. Ur zmireɣ ara. Lmuhim tferḥeḍ. 15 dqayeq. Lmuhim tferḥeḍ ass-agi-nni. Wallah, ara akka, wallah, nefṛeḥ, ɛṭan ṣṣaḥa, yeɛni, les joueurs, c'est la volonté, le match yella yewɛer, yewɛer mliḥ, mliḥ. Oui. Vraiment, le match, yeɛni, timlilit la tewɛer. Oh, lḥemdullah, lḥemdullah, teffeɣ ɛla xir, lḥemdullah, les joueurs, imyuraren, umnen armi d dqiqa taneggarut. Absolument. Ur fcilen ara. Oui. Voilà, ad d-nini tidet, yeɛni, ass-a, mi ǧǧan place-agi, s lekdaɛen ur d-yettwasellaken. Yeɛni, dinna, le tournant n temlilit, a Dda Muḥend. Yeɛni, bravo. Bravo, malgré aṭas i d-iqqaren mi ǧǧa Dawis, ur yerkid ara, mais lḥemdullah, lḥemdullah, ass-agi isellek, vraiment. Tagnit-nni, le tournant du match. Ilaq, mačči akk akka i d-teffeɣ. Absolument, absolument. Xedmen akk lmeǧhud-nsen. Ass-agi-nni imyuraren akk xedmen lmeǧhud-nsen. Tura akka Dda Muḥend, acu kan asleɣmay, voilà, ẓriɣ ara nekkini, ur nettbeddi ara tarbaɛt irebḥen. D ṣṣeḥ. Kecm yiwen am Watara, tura Watara, Watara acḥal-agi s-yefka tegnatin dayen. Ilaq ad yefk tagnit i wiyaḍ, nekkini tɛeǧbeɣ. Absolument. Wiyaḍ, Watara kecm di tezwara n temlilit. Ma ad tekcem lmeɛṭella d ajdid s lwagur ay ur iban. D ṣṣeḥ. Ad t-id-tḍeggreḍ ɣer temlilit am tagi. Ur yesɛi ara tirmi di temliliyin, di teqbuct n Tefriqt, ad t-id-tḍeggreḍ titulaire ɣer lmatch am wagi décisif. Ur ilaq ara, yeɛni, ur nefhim ara. Ur nefhim ara tamsalt-agi. Ṣaraḥa kan kan. Axaṭer a Dda Muḥend, lukan ad d-ikcem s imyuraren-agi, peut-être deg uḥric n amezwaru ahat ad nemmerk. Oui, absolument. Watara, Watara ur d-yerri acemma n zzyada. Icba-d d aqerruy-is, dayen mačči di geste i yella. Ṣaraḥa kan, vraiment, c'est une déception. Mačči akken i tenna d Burkina Faso, udem i d-ibeggen JSK, vraiment, c'est une déception. Maɛlic, tura, c'est une déception. Tura zdat ad d-alin akkit, yella Nayt Salem, Ncallah, nekkini nniɣ-ak a Dda Muḥend tikkelt-nni iɛeddan, cfiɣ, ssmana-nni iɛeddan, nniɣ-ak asleɣmay ilaq ad yesɛu l'esprit d'équipe. D ṣṣeḥ. Ilaq ad ixdem akk d staff-ines. Ur ttruḥu d-iqqar ayen d-uqqar, atan acḥal d abrid ayagi, ata. Yerna, bac, ma Ad terreḍ akk iman-ik di ḥaǧa ar dqiqa taneggarut, tecciḍ imyuraren di lbu. Oui. U yerna d aqemmar, d aqemmar i tt-iqemmer. Teǧǧiḍ-as les pétons, ṭṭfen abalun, wellah, ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, rnan-as timlilit s yiwen n tteqlaq d ameqqran. Oui, bien sûr. Yeɛni domini, domini, domini. Jamais di llan. Yiwen ad d-yini kan la vérité. D ṣṣeḥ. Cwi kan imyuraren llan d inehharen-nsen, ṭṭfen, ṭṭfen la défense. Akka, ad d-nini même tamusu, la défense surtout. Même dans la pelouse du 5 juillet, vraiment, c'est une mascarade. Diri-tt, diri-tt. Ur nefhim ara, yeɛni, acḥal-agi, imyuraren-nni, wallah, Rebbi ṭriɣ-yi, wallah, ma ken-ndeḥs Ben Zayed, wallah, Rebbi ṭriɣ-yi. Ah, vraiment, la pelouse, icba-d Rebbi, aqad muqen ad d-ddin aberraqin, macallah, annar-agi Tizi Uzzu ajdid ad d-yewjed, a tin ur d-yeɣrin akken ad yerben, axaṭer ana 5 juillet, la pelouse-nni tuɣal contre-nneɣ. Xaṭer nekkni nesrusu ddabex di lqaɛa, les petites passes, les Africains deg igenni. Imagine ad d-yeḍru la qadar Allah di la défense ad yecceḍ yiwen. Yezmer? Twalaḍ, l'arbitre de touche yecceḍ yeɣli. L'arbitre yeɣli. Yecceḍ yeɣli. Vraiment, la pelouse, la pelouse, elle est catastrophe. Catastrophe. Ami d-yufi mi ara lqaɛa-ines, qu'est-ce qui se passe? Yuɣal yettaṣaf yiman-is. Wallah, d yir, d aḥqar, d yir. Wallah, d yir, a Dda Muḥend. Mazal kra n tmura tifriqiyin, sɛant des terrains mieux fell-aneɣ, vraiment, fhimeɣ ara nekki. Wallah, ma fehmeɣ. D'ailleurs, tina teqqim d lvidéo gag. La teqqim vidéo gag, bien sûr. La tina vidéo gag. Ncraḥ. Ma yebɣa yiwen ad yeḍs. Ad yekcem i ttarix. Akka. Ad yekcem. Ula d l'arbitre yeɣli, ha? Ula d l'arbitre walaɣ-t yeɣli sur une action akken yeɣli ula d netta. Wala, tagi, ma waya. Wala yeɣli, wala yeɣli, ula d netta yeɣli. Amek akken iruḥ d Buɛaliya neɣ anwa iruḥen ad yedribli dɣa yeɣli. Yeɣli, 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 yeɣli. La pelouse, elle est catastrophe. Tebzeg, tebzeg mliḥ. Tebzeg mliḥ. Tagi, yaq, yaq, la vérité, ad d-rreɣ adversaire, la pelouse, c'est un contre-inek. Qqaren-as nekkni Iqbayliyen-nneɣ d akal ameqqran. Voilà. D lɛali-t, d lɛali-t i yirden n nneɛma. Voilà. Isfellaḥ, exact. Eba, tanemmirt-ik a Meqqran. Akken ini, alḥemdulillah, bxir. Ṣaḥa, ṛḥem waldik. Ncallah, tura akkagi. Ncallah, c'est un déclic, ad kemmlen akkagi. Absolument. Kuna, akka, bon courage, tanemmirt akk ɣef wayen txeddmeḍ. Tanemmirt-ik. Ncallah, akk tettawiḍ. Aya, neɣ d-isrin akk Remḍan-agi. Ncallah, ncallah. Des activités culturelles. Ncallah, ad d-nettawi des invités, ad nettqeṣṣir yid-sen dakini. Voilà, Remḍan-agi, ncallah, meɛna akka, voilà, des variétés. Pourquoi pas? Ah, bien sûr, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Ncallah. Akka ad d-nini, bonne soirée, tudert i JSK, à la prochaine, ncallah. À la prochaine. Ttsellim akk ɣef les supporters n JSK anda ma llan di ddunit. Fi laman. Tanemmirt-ik, Meqqran, Meqqran i ɣ-d-issawlen di Marikan, di Marikan, d gma-tneɣ yellan dakini, wakini, d Mumuḥ, Mumuḥ, chaque fois d-issiwel ad yekupi, ur ẓriɣ ara, fhimeɣ ara acuɣef. Voilà. Donc, anwa i d-issawalen? Azul, anwa i d-issawalen? Lɛeslama. Allô? Allô? Allô, allô? Allô? Allô, ad k-in-selleɣ, anwa i d-issawalen? Lḥusin si Paris. Lḥusin si Paris, lɛeslama-k a Lḥusin, ça va? Amek twalaḍ lmatch ass-akini? Walaɣ ara toute la partie, mais de toute façon, je suis content. Oui. Content quand même. Oui. Ça réconforte, يعني, ça va mobiliser le groupe. Absolument. على كل حال, c'est une victoire du joueur. Tura, il est grand temps, oui, de se mobiliser, de travailler ensemble, même les journalistes, même les supporters. Oui. monde, et la main dans la main, pour sauver ce club. Il faut une mobilisation générale, tout le monde. Une mobilisation générale. S kra win ara yeffɣen ar ubrid, win yeffɣen, ad ten-bloquer. Absolument. Surtout les journalistes, les supporters, les sportifs derrière ce club. Absolument. Parce que ce club a besoin de soutien. Il souffre. Absolument. Il a assez souffert. Il souffre. Maintenant, il y a cette jeunesse, apparemment, ils sont conscients, ils sont bien mobilisés. La preuve, ils ont fait des bons résultats à la compétition africaine. Attention, et j'espère que ça va être un bon démarrage. Absolument. Il faut qu'on soit conscient, il faut pas, cette fois-ci, ilaq ad nuɣal ar deffir, i yesɛan lmeɛna, tura win i ixedmen yexdem, win i yessexṣaren yexṣer, ilaq ad nɛawed s wadda. Avec cette entreprise Mobilis, j'espère qu'elle va donner un plus. Inchallah. Et j'espère que les enfants de la JSK ad uɣalen, yeɛni, akken iwulem lḥal. Absolument. Et toute la Kabylie derrière ce club, parce que ce club, quand même, c'est un club qui a une identité, c'est un club qui représente quand même. Absolument. C'est pas possible, la JSK, c'est pas possible. C'est pas normal. C'est pas normal. Sois conscient, on évite tous les faux problèmes. A Lḥusin, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, wid d-yessawalen, llan akken nniḍen, ad s-iniɣ ad yerju. Allô, allô. Ncallah, ncallah. Tanemmirt. Ncallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya. Aya, bqa ɛla xir. Beslama. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt. Semḥ-iyi a Lḥusin, yessawel-d s téléphone, donc c'est payant. C'est payant, alors ad s-nessenqes cwiya la facture. Surtout teswiɛt-agi. Ça fait plaisir d'entendre que nos chers supporters ferḥen ukelli. Ça, c'est ça qui nous manquait en vérité, tu vois. Bien sûr. Donc, il faut pas qu'on tombe dans l'euphorie. Maintenant, nerbeḥ, bien, nɛedda en quart de finale. Maintenant, justement, tura ilaq ad nmobiliser. Absolument. Il faut pas qu'on tombe dans l'euphorie, ah, on est la meilleure équipe d'Afrique, on est... Non, non, il faut éviter tout ça. C'est le travail. Il n'y a que le travail qui paye. Absolument. Il faut se mobiliser corps et âme derrière le club. On évite la division, on évite là où il y a... Avec, voilà, il y a des gens, ils ont essayé peut-être, ils sont limités, c'est pas de leur faute. Balak d ayen i ssnen, d ayen i ssnen diɣenni. Ɛerḍen, ɛerḍen, ulac yida. Mais tura, la JSK, la JSK, ce n'est pas un laboratoire. Absolument. C'est la compétence. Absolument. C'est la compétence, c'est pas un laboratoire. Mačči win d-yessin ad ijerreb ɣef la JSK, parce que la JSK, il y a 12 millions de supporters derrière. On joue pas avec 12 millions de supporters quand même. Absolument, absolument. C'est pas une boutique, ad tɛerḍeḍ ad trebḥeḍ, ad txesreḍ. Oui. Il y a de la sensibilité, il y a de l'émotion, et il y a tout autour de son club, de ce club, de ce fameux club. Donc, maintenant, c'est la compétence. Absolument. Sur tous les plans. Sportif, journalistique, c'est la compétence. Absolument. J'espère qu'on va restructurer ce club, akken iwata lḥal. Oui. Inchallah, Rebbi lxir. Vive JSK et bon courage à demande Saïd. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Lḥusin. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, bqa ɛla xir. Bonne nuit. Aya. Tanemmirt i Lḥusin i d-issawlen di Paris. Ma yella wi bɣan ad d-issiwel nniḍen, mazal ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen. Aql-aɣ srid, terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Petro Luanda, tfuk timlilit. Azul, azul, a win d-issawalen, lɛeslama. Azul, lɛeslama-k, ɛeggeḍ ciṭuḥ, ur k-in-selleɣ ara. Amek telliḍ a Dda Muḥend Saɛid, ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-issawalen? Ḥakim si l'Angleterre. Ḥakim i l'Angleterre, lɛeslama-k a Ḥakim. Nnumeɣ ssawaleɣ-ak-d, tettuḍ? Mačči tettuɣ, ilaq ad ẓren diɣenni wiyiḍ, xas nekk ẓriɣ-k, ɛeqleɣ-k-in, ilaq wiyiḍ i d-isellen ad ẓren anwa i d-issawlen, c'est tout. Ḥakim, Ḥakim si Ḥakim si l'Angleterre, lɛeslama-k a Ḥakim, amek i tettiliḍ, ça va dinna? Aql-aɣ nerbeḥ. Aql-i tetteɣ amṭur, tessneḍ amṭur? Ass-akini, ça va, tferḥeḍ, teččiḍ imensi. Aql-i tetteɣ amṭur, azemmur, tessneḍ amṭur? Ah oui, eh ben, bṣeḥtek, awa ad teččeḍ. Azemmur. Azemmur, amṭur. Azemmur, aẓerraǧ. Aẓerraǧ, i d lɛali. Nekkni neqqar-as amṭur. Voilà, d azuran-nni, yak? Akemcan-nni. Voilà. Oui, ṣaḥa ɛlik. Ah, ṣaḥa ɛlik, ṣaḥa, ṣaḥa ɛlik. J'ai vu le match. Oui. Première mi-temps, c'était à oublier. Oui. L'entame de match, elle était très, très, très difficile. Je sais pas, oui, Rebbi. Oui. Une erreur, i yelɛeb Mɛṭellah-nni, yesɛa waḥed 3 cchur ur yurar ara, cehrayen ur yurar ara. Oui, oui. Mi t-id-yewwi, il était le milieu de terrain, on a perdu le milieu de terrain, mais en deuxième mi-temps, ils ont fait une très bonne deuxième mi-temps. Oui. Faut pas oublier l'équipe AM Petro, Atlético, c'est une très bonne équipe. Ur sɛin ara kan menhu, ur sɛin ara kan un bon avant-centre. Oui. Non, d zzher, d zzher. Ur sɛan ara zzher ass-akini. Ur sɛan ara zzher ass-akini. Mačči, ma nekkni ur nesɛi ara zzher, on a raté deuxième mi-temps. Ur sɛin ara un bon avant-centre. Oui, oui. Il cadre pas, ur sɛin ara l'emplacement, l'avant. Nekkni tani en deuxième mi-temps, on a raté, hein. Oui, absolument. On a raté, Naït Salmani. Il a fait ce qu'il faut, une frappe, mais tout, maɛlic. Il n'a pas fait de contrôle. Il est jeune, il est jeune, c'est normal. Ah, là, il a fait ce que, quelquefois ça arrive, il a fait, il n'a pas contrôlé. Voilà. Il a assuré. Yella yezmer ad tt-ikontroli, ad tt-iqeɛɛed deg lqaɛa, ad tt-iwet. Oui. Netta yebɣa ad yasuri, meskin, iwet-itt. Umbeɛd tinna la deuxième-nni n Buɛaliya, tanya. Buɛaliya diɣenni. Oui. Mais ils ont fait une très bonne deuxième mi-temps. Mais je suis avec les joueurs, ils sont sous pression kbira, tameqqrant. Oui. Ɛeggeḍ cwiya, ur k-in-selleɣ ara, ɛeggeḍ cwiya, qerreb ar umikru, ur k-in-selleɣ ara mliḥ. Avec les joueurs, il faut soutenir les joueurs, ils sont sous pression. Absolument. Mi yemmurta llan quelques joueurs qqlen ttrun. Voilà, la, twalaḍ, twalaḍ imi les images la télévision ttrun, llan des joueurs ṭṭerḍqen d imeṭṭawen. Ttrun, xelɛen. Oui, oui. Il faut le soutenir, il faut les supporters ad les soutenir, la nouvelle direction immobilisée, ad xedmen, oui, il faut qu'ils deviennent des responsables. C'est un travail psychologique. Oui. Mais sɛiɣ ṛṛuḥ, je ne sais pas, JSK, c'est JSK. Absolument. Aql-aɣ nerbeḥ s l'histoire. Ah? Absolument, absolument. Mais aql-aɣ nerbeḥ s l'histoire-nneɣ. Absolument. Wallah, zemren ad tt-awin, ah? Inchallah, pourquoi pas? La, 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 tella, nekkni ẓriɣ la Champions League, tella xeṭṭu Sundowns-nni, cwiya niveau un peu plus haut le reste. Mais widak-nni, wallah, ɣir c'est la même, avec une tactique cwiya kayit, tleɛb. Il faut jouer la transition, u xlaṣ. Absolument. Ur nleɛɛeb ara la possession. Ncallah, tura ilaq ad d-uɣalen, surtout le championnat. Le championnat d win i d aɣbel ameqqran. Championnat, je pense, ad d-uɣalen, ad d-uɣalen, ad d-uɣalen. Espérons, espérons. La, la, ad d-uɣalen, ncallah. Suffit berk ad rebḥen un match, deux matchs, trois matchs, mbeɛd ad d-uɣalen. Et, wallah, mais c'est stressant, 5 minutes-nni tineggura, wallah, stress. Oui, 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 c'était très, très intense, vraiment très intense. 5 minutes-nni ineggura, wallah, nekk ur zmireɣ ara ad ẓreɣ, ugadeɣ ad ɣ-égalisin. Eh oui, eh oui. Awa, nekkni nwala-tent. Llan deux équipes ma d uraren, je suis stressé, l'équipe nationale de l'Algérie, oui, la JSK, ma d uraren, je me stresse. Oui. Les deux équipes, je me stresse, ma d uraren. Bien sûr, c'est normal. C'est normal. U mbeɛd la teqqar-iyi-d mačči mliḥ i wul-ik, il faut pas faire ça. Oui. Mais Allah ɣaleb. Ah. Oui, il faut éviter. Ah, alhamdoulilah, j'ai aimé le cœur. Oui. Deuxième mi-temps, ils se sont donnés à fond. Le joueur-nni meskin qrib d-isers ul-is, Boualiani meskin, il faut l'encourager. Ah oui, oui, oui. Il se dépense, vraiment, il se dépense, ur yettaǧǧa ara akk, ur yesteɛfay ara akk. Boualiani, deg Mrud, même il a fait, il faut tout, tout le monde. Ass-a uraren akkit, uraren akkit ass-akini, uraren vraiment, ils se sont dépensés. Cwiya Boumecha, cwiya un peu, ccɣel yettagad, balak il est blessé. Illa, iwala Weld Ḥemmu cwiya, neɣ amek i s-qqaren Weld Ḥemmu waqila. Iwala, voilà, Boumecha yettagad cwiya, yettagad, ma yesɛa une phobie, oui, d Rebbi. Ttagaden les blessures, ttagaden les blessures. C'est normal. Wallah, uraren avec deux cœurs. Ouqassi, il a, absolument. Ils ont bien joué. Tout le monde, tout le monde. Je félicite كاع les joueurs, le staff technique. خاطر c'est pas facile, ma tili deg la situation am tayi. Oui. C'est difficile, wallah. Awa, l'équipe-nni texṣer. Ncallah, ncallah. Awa, l'équipe-nni, la situation tella, JSK texṣer. JSK tesɛa ṛṛuḥ, tesɛa l'histoire, tesɛa le public-is, tesɛa tricot-nni, amek i d-yenna winna Ɛawdiya, ass-nni ẓriɣ deg la télé, yenna-yasen JSK tricot-ines, ma d-ikcem deg tira, yetturar ccɣel, irennu-d. Oui, irennu lhiba. Irennu lhiba. Yesɛa lhiba, wara, irennu, même ad tili txuṣṣ cwiya techniquement, tricot-nni ad d-yefk lqewwa. Tanemmirt-ik a Racid. Balak llan wid yettrajun ad d-siwlen, nekkni neɛya, donc. Aya, lḥemdullah, ad d-siwlen widak nniḍen, lḥemdullah, nerbeḥ. Tanemmirt-ik. Aya. Waḥed ad iruḥ ad igen bien tura. Ṣaḥ, rḥem waldik, aya. Bonne soirée. Aya. Beslama. Tanemmirt i Racid, ẓriɣ arma yella win d-isiwlen nniḍen, ma ulac ad neḥbes, xaṭer nekkini, je commence à me fatiguer. Donc, ad ɛyiɣ, donc, ilaq ad neḥbes, akken qqaren, donc, ad d-smektiɣ kan, donc, terbeḥ la JSK ass-agi timlilit-ines tis xemsa, la Ligue des Champions, nettat akked Petro. Saɛid, d Saɛid, lɛeslama a Saɛid, amek i tettiliḍ? Ça va a Saɛid? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, i kečči, amek i tettiliḍ? Ça va, ça va, lḥemdullah, bien, mi terbeḥ JSK, très, très bien, lḥemdullah, ya Rebbi. Absolument. Là, c'est un plaisir, c'est un grand plaisir, lḥemdullah, ya Rebbi. Absolument. Yerna tura ɛnan ikalifyen-nwen, hani ma ṭellan iḍarraǧen-nni, ikalifyen même Smaïl Ajik-nni, ikalifyen, d ayt pour le championnat, en attendant les quarts de finale. Absolument. Les quarts de finale, ad ilin qualifiés, ncallah, ya Rebbi. Oui. Donc, ad ɣ-sferḥen aseggas-agi, ncallah, au moins avec un titre, xersum la Ligue des Champions, en demi-finale, ncallah. Voilà, au moins en demi-finale. Twalaḍ le match, twalaḍ le match. Ah, bien sûr, ah oui, bien sûr, ẓriɣ a Dda Muḥend Saɛid, jamais raté le match JSK, jamais. Wallah. Ah bah, très bien. Wallah, jamais. Eh bah, très bien. La, ad s-d-ifk Rebbi ccfa i Buḥekkak-nni, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah. Voilà. Juste kan akka cwiya, a Dda Muḥend Saɛid, win akken i k-yennan akken ameṭṭur. Anwa? Win i k-yennan akken si Fransa, d ameṭṭur, ččiɣ ameṭṭur. Oui, oui. Winna d azemmur iqqur kan akkenni, ur yettwaxdem ara, ur s-xdimen ara ddwa. Ah oui, d ayef i s-qqaren akka. Waḥed, akka i s-qqaren, waḥed-s kan iqqur akkenni kan, umbeɛd qqaren-as ameṭṭur. Ah, d'accord, d'accord. Nekki ur ssineɣ ara akkagi. Ttṛaǧuɣ, bɣiɣ ad d-saliɣ tteswira-inek, je n'arrive pas, ur ẓriɣ ara d acu yeḍran akka dakini. Aywa, tettban-iyi-d akka. Ami tura i tt-id-ssuliɣ. Tettban-iyi-d cwiṭ. Voilà. Voilà. Rajid kan. Voilà. Voilà, lḥemdullah ya Rebbi, mi qualifiyin. Tura qualifiyin xlaṣ, dayen. Akken i yebɣu yili le résultat avec le Wydad de Casablanca, atan qualifiyin. Absolument. Absolument. U yerna, ncallah, ils vont faire un bon résultat, xaṭer ad ruḥen bla la pression. Ad ruḥen ad leɛben, sma, bla la pression. Absolument. Voilà. Akka ki tura, tteklen ɛeddan. Oui. Voilà. Tteklen belli qualifiés, donc ad uraren bien. Inchallah, ils vont faire un bon résultat dinna. Et un bon match. Absolument. Voilà, c'est un match derby entre Maghrébins. Non, c'est un match derby entre Maghrébins, bien sûr. Oui, oui, absolument. Voilà. Donc, ad nmettɛen s lmatch, inchallah, d lɛali. Inchallah. Pour les deux côtés. Voilà. Inchallah, voilà. D ayen i nettmenni, bien sûr. Nettmenni, bien sûr, la JSK, inchallah, ya Rebbi. Ma terbeḥ-d ula d dihina, ce sera une bonne chose diɣenni, hein, neɣ xaṭi? Bien sûr, ah, bien sûr, c'est une bonne chose. Voilà. Akka, c'est-à-dire, ma llan rebḥen akken la semaine première, ils vont éviter le Sundowns-nni. Oui. Axaṭer, c'est une grande équipe, widak, c'est une grande équipe, le Sundowns-nni. Oui. Eh ben, inchallah, inchallah, l'essentiel, tura, surtout le championnat, amek ara qablen le championnat mbeɛd. Ad uraren waqila contre le Wydad Casablanca le 31 waqila. Le 31, le 31. Donc, ad uɣalen mbeɛd, ad uraren le 4, normalement le 4 avril, ad uraren dagi Tizi Ouzou contre Chelghoum Laïd, umbeɛd contre Paradou le 8 avril, umbeɛd l'USMA le 12 avril. Pratiquement ulac rraḥa, hein. Ulac akk rraḥa. Oui, ulac rraḥa, pratiquement. De toute façon, llan les joueurs. Llan les joueurs, inchallah, ad uraren, widak ay yuraren, surtout mi d-nerna rebɛa yennayer. Llan les joueurs, llan les joueurs, inchallah. Voilà. Absolument. Win ɛyan, voilà, win ɛyan ad iqqim de côté, ad d-ikcem wayeḍ. Absolument. Voilà. Eh ben, inchallah, ils vont faire un bon résultat, winna isem-is championnat. Les trois matchs, inchallah, ils vont faire de bons résultats. Bac akken ad kksen iman-nsen la zone dangereuse. Absolument. Inchallah. Inchallah, ya Rebbi. Bon, aya, akka kan. Tanemmirt-ik a Saɛid, merci beaucoup, merci. Win yebɣan ad yessiwel, kečč aql-ak teɛyiḍ. Tanemmirt, ɛyiɣ, mais akka, puisque c'est un événement yessefraḥen, nniɣ-as maɛac ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen, akkagi. Attan 10:30, hadak iya. Tanemmirt-ik. Au revoir. Au revoir. Ar azekka, inchallah. Ar azekka, inchallah. Yebqa ɛla xir. Tanemmirt i Saɛid Yadadan, deg At Wertilan. Yettekki-d yid-neɣ, d aḥbib n tedwilt, avec plaisir i s-nsell, bien sûr, i Saɛid. Akken diɣen i wen-nsell akkit wid i d-issawalen, wid ibɣan ad d-awin awal, bien sûr, nettɣima-d yid-wen. Donc, voilà, ayen yeɛnan akkit, tura, le championnat, nniɣ-awen-t-id, d acu yettraǧun la JSK. Donc, le 31 mars, akkenni ad terzu, ad turar la JSK di Lwidad, nettat Lwidad n Casablanca, di Lmerruk. Donc, c'est un long voyage, ad ruḥen ar dihina, ad ruḥen ar Tunes, i Tunes ad ṭṭfen amek ara xedmen ad ɛeddin ar dihina Lmerruk, teẓram amek tilufa i ḍerrunt. Umbeɛd ad turar, ad wen-id-sekneɣ encore une fois le programme yettraǧun la JSK. D wakini, Celɣum Lɛid ass n 4 yebrir, d akini deg unnar umenzu n novembre, la 21e journée, umbeɛd le PAC, le 8 avril, di Ddar Lbayḍa, la 22e journée, umbeɛd ad d-terzu l'USMA ar d akini, ɣer unnar umenzu n novembre, ass n 12 yebrir. Donc, ulac rraḥa ɣef terbaɛt n la JSK, umbeɛd, bien sûr, ad d-ilin les tirages au sort, la Ligue des Champions, les quarts de finale, voilà, les demi-finales et les quarts de finale, xeddmen même wid les demi-finales, bac akkenni mačči mkul ass ad xedmen l'opération de tirage au sort. Donc, xedmen tirage au sort, ad d-ibin wid wara turar la JSK. Si Rebbi ad d-smektiɣ belli terbeḥ iḍelli zdat n Zamalek sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, ula d nettat tekkalifyi ɣer les quarts de finale. Neṭmeɛ kan ur d-ɣelli ara, si Rebbi akked JSK, di les quarts de finale. Bac akkenni ad ruḥent au moins ar les demi-finales i snat yid-sent. Umbeɛd, pourquoi pas, ad fakent en finale. Imi ara fakent en finale, ad terbeḥ la JSK. Ah, c'est comme ça. Kul yiwen yekkat ɣef lgrad-is, akken qqaren kra. Kul yiwen yekkat ɣef tama-s, c'est normal. Di Belcourt, di Belouizdad, ad as-inin nekni mada bina ad nerbeḥ la JSK, nekni ad as-nini mada bina ad nerbeḥ CRB, ad nerbeḥ CRB. Donc voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akkit yid-neɣ, wid i d-ixedmen les commentaires akkit dihina, tanemmirt-nwen, dihina, peut-être une remarque, un mot sur les responsables de la JM, faire jouer deux matchs de suite au 5 juillet, c'est mortel pour la pelouse, il y a un problème de compétence dans la gestion, yezmer lḥal. Voilà, Kamal Louis, yenna-d on a gagné Dda Muḥend, c'est l'essentiel, normalement, trois. D acu nniḍen wid i d-iwwin, CRB et JSK vont chercher la première place à Tunis et Casablanca. Les changements de Hamdi ont été décisifs, on doit le remercier. Je pense aux supporters de la JSK qui payent de leurs efforts pour se déplacer en masse pour encourager. Merci aussi, j'en ai rencontré, ils sont droits et sympathiques. Grand, de ça. Tajmilt tameqqrant i les supporters n la JSK i yerzan d luluf, bien sûr, c'est des milliers de supporters i yerzan, i d-yerzan di tamiwin yemxalafen n tmurt, mačči di Lezzayer tamaneɣt kan i d-ruḥen, wid izedɣen di Lezzayer, bien sûr, qerb-iten lḥal, maɛlic, mais llan wid i d-iruḥen Blida, llan wid i d-iruḥen di l'ouest, llan wid i d-iruḥen dakini, deg idurar, deg Iɛeẓẓugen, di Buzgan, di Micli, di Ɛin Lḥemmam, di Bwira, di Sidi Ɛic, di Bgayet, aṭas n wid i yerzan ɣer unnar umenzu n novembre, armi t-ɛemmren, cebbḥen annar n 5 juillet, yecbeḥ mačči d kra, d ayen diɣen i yessawḍen imyuraren ferḥen s waṭas imi ten-walan akkenni. Nwala imyuraren ttrun, ttrun, nwala-ten ttrun imi tfuk temlilit, ferḥen, ttrun di lferḥ. Ncallah ad tdum lferḥ akken fell-asen, akk diɣenni ɣef imferrǧen n la JSK. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawit les réactions. Tura nekkini akka à distance, ur zmireɣ ara ad wen-id-awiɣ les réactions. Mais azekka, ma yebɣa Rebbi, ad awen-id-awiɣ les réactions, kul yiwen d acu ara d-yini ɣef temlilit-akini. Ad wen-iniɣ tura kan ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.